小学生のためのよくわかる英検4級合格ドリル。4級に出てくる熟語をよく知ろう。He is looking for his glasses. Look for. Let's take a picture. Take a picture. My dog likes to stay in the doghouse. Stay in. Tim got up at 6. Get up. Please stay here for a moment. For a moment. Take a shower. Take a shower. シャワーを浴びる。All over the world. All over the world. 世界中で。Become friends with. Become friends with. 何々と友達になる。Have a good time. Have a good time. 楽しい時間を過ごす。Say goodbye to. Say goodbye to. 何々にさよならを言う。Have a cold. Have a cold. 風邪をひいている。Wait for. Wait for. 何々を待つ。Be good at. Be good at. 何々が上手である。Give up. Give up. 諦める。In the future. In the future. 将来。More and more. More and more. ますます。A kind of. A kind of. ある種類の何々。Take a walk. Take a walk. 散歩をする。
Be interested in. Be interested in. 何々に興味がある。Ask for help. Ask for help. 助けを頼む。Listen to. Listen to. 何々を聞く。A lot of. A lot of. たくさんの何々。Believe in. Believe in. 何々を信じる。